tez ótip ketetuǵınınan keldi, minekey. 23-kishi rayon, 299 million payǵazı bar, izinde krediti joq. Usınday ájayıp kvartira, zor kvartira, kemshiligi joq kvartira. 299 million payǵazı bar, ayırım zatları qaladı degen bahaǵa satılıw aldında turıptı. Úshtiń jetisi, 34-mekteptiń artı boladı. Besinshi etaj, úsh xana, 76,8 metr kvadrat boladı, ázizler. Zor, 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 buyırsın, tez-tez kvartira satıp ala almay shırlap júrgen doslarımızǵa jiberip qoyamız. Arzanın izlep júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. 97 kodı menen 220 59 99 hám de 95 kodı menen 870 19 67 nomerlerine baylanısıw arqalı usınday shomılıw bólimi ájayıp bolǵan, hájetxanası onnan da ájayıp bolǵan kvartiranı satıp alıw jolların kóresiz. Bizden uzaqlaspań, kútilmegende, oylamaǵan jerde usınday ap-arzannan usınıp jiberemiz. Keyingiler.